بسم الله الرحمن الرحيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت السميع العليم. شباب السلام عليكم. Alors اليوم إن شاء الله غادي نكملوا لو شابيتر ديالنا ديال لي فونكسيون لي بروسيدور. اليوم إن شاء الله غنكملوا ليكزيرسيس دونك اللي كنا سالينا به لا فيديو الأولانية. دونك اللي ما شافوش لا فيديو الأولى دونك يرجعوا يشوفوها اللي هضرنا فيها على لي فونكسيون دو مانيير جينيرال. اليوم كما قلت غنشوفوا لي بروسيدور et on va voir la différence ما بين variable locale et variable globale. من قبل دونك كما قلت وعدتكم غادي نكمل معكم ليكزيرسيس اللي درنا لا ديرنيير فوا. الوغ ليكزيرسيس درنا لا ديرنيير فوا سي ليكزيرسيس ديال الكالكولاتريس. دونك صايبنا 4 فونكسيون somme, soustraction, multiplication et division. On va donner l'appel في المين. D'accord, l'utilisateur a atteint deux entiers et après on va afficher le résultat de l'homme, soit la somme, soit la soustraction, multiplication, ou bien la division. Alors la division, là, le test, c'est là, y doit être différent de 0 parce qu'on ne peut pas faire la division par 0. Alors maintenant, l'amélioration qu'on va apporter le projet, c'est que on va demander à l'utilisateur où est-ce qu'il veut faire la somme, ou bien la soustraction, ou bien la multiplication, ou la division. Alors, chien de sous forme de menu. Donc, l'utilisateur est affiché un menu. On va dire ça. D'accord, l'opération qu'il veut réaliser. Alors, bien sûr, l'utilisateur a un choix. Bien sûr, on va déclarer une variable qu'on fait le choix de l'utilisateur. Donc, je vais l'appeler CHX. Et juste après qu'il donne par exemple XY, je dois lui afficher un menu, printf. Donc, on a affiché un menu, printf. 1, par exemple, il veut faire la somme. S'il veut faire la somme, il doit taper 1. D'accord? Alors, s'il veut faire la soustraction, printf, 2, c'est la soustraction. C'est la soustraction. Soustraction. D'accord? 3, c'est la multiplication. Et 4, c'est la division. Après, on a le choix de le printf, donner votre choix. Donnez votre choix. Et maintenant, il va me donner soit 1, soit 2, soit 3, soit 4, en fonction du choix. Donc, scanf. Alors, on va mettre le pourcentage D, le CHX. Et maintenant, en fonction de CHX, donc je vais faire les opérations. Alors maintenant, on a un choix. Imma 1, imma 2, imma 3, imma 4. D'accord, je vais utiliser switch. D'accord, donc je vais utiliser l'instruction switch. Alors switch CHX. Alors je vais rentrer case 1. Donc si le choix est égal à 1, alors qu'est-ce qu'il va faire? Il va faire la somme. D'accord, 2 points là. D'accord, il va afficher la somme de XY. D'accord. Alors je vais ouvrir les accolades. Break. Virgule. Alors maintenant, les marfouches, donc la fonction switch, je vais يرجعوا aussi la vidéo اللي هضرت فيها على la fonction bien l'instruction switch راه بحال if else donc ainsi de suite. D'accord, case. Donc s'il n'est pas égal à 2, s'il n'est pas égal à 1, est-ce qu'il est égal à 2? S'il est égal à 2, je vais dire la soustraction. D'accord, donc je vais faire la soustraction ici. Break pour sortir de la boucle. Ça, le break c'est obligatoire. Case 3. Donc, case 3, elle va faire la multiplication. Break. Case 4. Case 4, 2 points. Donc, s'il est égal à 4, donc qu'est-ce qu'il va faire? Il va faire le travail quand même. Il doit tester sur le Y s'il est égal à 0 ou pas. Et après, donc, il va afficher les résultats. Je suis juste le break. D'accord? On va mettre le programme d'Ali. Voilà. Alors maintenant, s'il n'est pas égal à 1, n'est pas égal à 2, n'est pas égal à 3, donc c'est l'instruction default. Default. Je vais mettre printf. Choix erroné. Choix erroné par exemple. Je fais un anti-slash 1. Point virgule. D'accord. Et هنايا soit ندير بريك ولا ما نديرهاش ماشي مشكل باسكو سي لا ديرنيير انستركسيون اللي عندي هنايا. Donc c'est la dernière instruction. D'accord. Alors maintenant donc je vais exécuter. Voilà, donc عطاني donné deux entiers, donc on a 5 et 9.
Maintenant, il va m'afficher. Est-ce que tu veux faire la somme, bien la soustraction, bien la multiplication, bien la division? Donc, on a 1. Donc, je vais faire la somme. Il va m'afficher la somme et 4. Mais le problème est que خرج ça. Supposons que je fais la même chose. Avec 5 et 9, je vais faire la soustraction. Ça va demander si je sors de le menu. Donc, ça va être une boucle. Mais le boucle doit s'arrêter. Alors, on a dit par exemple 0 quitter. D'accord? Donc, je vais mettre 0 quitter. Alors, on va essayer de le menu. On a quand même une boucle. Donc, ça va être do. D'accord? Il va faire tout ce travail-là. D'accord? While. Tant que quoi? While le choix, c'est H, X, il est différent de 0. Alors, on a atteint 0, le choix atteint 0, il doit quitter. Tant qu'il est différent de 0, il va faire le travail. Mais donc je dois l'informer, s'il veut quitter, il doit donner 0. Donc, on atteint 0, c'est quitter. D'accord? On va mettre 0, c'est-à-dire on va mettre le switch. Alors, donc je vais mettre case 0. 2 points, et je vais faire par exemple un message printf fin du programme, anti/n, et je fais un break pour sortir point virgule. D'accord, donc je vais exécuter. Alors on a, voilà, point virgule, c'est ça, moral while, encore while, c'est point virgule. Donc j'exécute. Voilà, donc dans les deux entiers, on a 8 et 9. On a un menu. Donc 1, c'est pour la somme. Donc il y a la somme et 17. Donc on a affiché le menu une autre fois. Donc 2, donc je fais la soustraction. On a la soustraction, c'est moins 1. Donc 8 moins 9, c'est moins 1. On a 3, la multiplication, donc il y a 72. On a la division 4. D'accord, la division, il y a dit. On a anti/n, donc je dois revoir ça, donc il faut mettre anti/n la division. Si je veux quitter, je donne 0, fin du programme, et j'ai quitté. Donc on a voilà, la division anti/n. Alors je réexécute une deuxième fois. Donc on a 5 et 6, on a 4, c'est la division, voilà. Donc la division, donc c'est 0,83. On a le choix égal à 9. Le choix égal à 9 عطاني choix erroné. D'accord, le choix ماشي هو. ولكن المشكل شوف à chaque fois كيبقى يعاود يافيشي المنيو. انا شنو بغيتو اون فوا يافيشي المنيو يخرج. داكور، يمسح لي ليكرون وعاود يافيشي المنيو من جديد مره واحده اخرى. نافيشي المنيو يعطيني الريزولطا ويرجع عاوتاني المنيو خصو يبدا يتافيشا مره واحده. هنا لا تيتو كيتافيشا هنا الاولى والثانيه وكيعاود. دونك اشنو خصني ندير؟ دونك جو دوا افاسي ليكرون. انا قبل ما نبدا لابوك، قبل ما نافيشي دونك لو منيو جو دوا افاسي ليكرون. انا باش كنمسحو ليكرون افيك لا فونكسيون CLR, SCR. Alors, qui est dans la bibliothèque conio.h. Alors, bien sûr, les étudiants ou les gens qui ont vu la vidéo la première fois, on m'a fait la fonction ou bien la bibliothèque conio.h. Donc, il y a la vidéo la chaîne. Et donc, il y a plusieurs fonctions, d'accord, qui permettent donc la gestion des périphériques entrée et sortie, donc le clavier. Et alors, entre autres, la fonction clear screen, il permet d'effacer l'écran. Donc, une fois qu'on a la fonction clear screen, une fois غادي يسالي قبل ما يسالي لا بوك قبل ما يرجع خصني je dois attendre le résultat. خصني نشوف le résultat avant d'effacer à nouveau. Parce que là, إلا خليتها هكذا، donc شوفوا شنو غادي يوقع. نعطيه 2 et 3. أو عطاني هنايا il a effacé l'écran، مسح l'écran، خلى لي هنايا somme soustraction multiplication ديالي. عطيه maintenant la somme. Lorsque je tape entrée ما كيبان لي والو. D'accord. Alors المشكل سي با ما كيافيشا والو، غير هنا ما كيبان لي حتى شي حاجه. علاش؟ باسكو هنا il affiche وكيرجع اوتوماتيكمون كيسوبريمي كيافاسي ليكرون. انا شنو نقول لي انا دابا قبل ما يرجع يافاسي ليكرون ندير ليه جيتش، نقول ليه tu dois attendre maintenant، تسنى واحد شويه عاد باش ابري دونك كترجع pour effacer l'écran. Donc on va exécuter comme ça. Voilà, donc 2 et 5. بغيت ال 1 la somme، voilà كتعطيني la somme et maintenant كتبان ليا وكاين لو جيتش. بيان سور الجيتش حتى هي راه كاينه ليكسبليكاسيون ديالها في لا فيديو ديال conio.h. D'accord. نعطيه 3 la multiplication. نعطيه 9 pour le choix، يقول لي choix erroné. نعطيه 0 pour quitter. Fin du programme et j'ai quitté le programme. D'accord.
دونك حنا كملنا لو بروغرام ديالنا دونك اللي درنا فيه لو مونيو حتى هو. دونك الا كان عندكم ان مونيو بحال هكا فو لي رياليزي سي افيك سيت ميثود لا. لا بوكل جافيش داكور. دونك لو مونيو ديالي كندير لو شوا اي اون فونكسيون دو لو شوا افيك لا فونكسيون بيان لانستركسيون سويتش كندير لي شوا ديالي داكور. بيان سور لا بوكل طون كو هنا عندي لو شوا ايغال ا زيرو لورسكو جو فو كيتي داكور. Alors maintenant غادي نشوفو سي كوا اون بروسيدور نتلاقاو tout de suite. Alors maintenant, les procédures. Alors les procédures, une procédure c'est quoi? Une procédure c'est une fonction qui ne retourne pas de valeur. Donc je n'ai des fonctions, donc des entrées, donc des sorties. Alors une procédure c'est un cas particulier des fonctions. Une fonction, les m'indash la sortie. Qu'elle dit le traitement à l'intérieur, il ne retourne pas de valeur. On l'appelle une procédure. Une procédure, c'est quoi? C'est une fonction sans valeur de retour. C'est une procédure. Donc, la procédure, c'est une fonction qui ne retourne pas de valeur. Alors, maintenant, pour dire que la fonction ne retourne pas de valeur, alors là, les fonctions, quand on dit le type de retour, le smiat de la fonction et le type et le nombre des entrées. Alors maintenant, puisque la fonction, maintenant, il ne retourne pas de valeur, donc lié à la procédure, il sera quoi son type de retour? Alors le type de retour ديالها كنديروا ليه هو void. D'accord? Le type de retour c'est void. Une fonction اللي عندها le type de retour void كتولي سميتها procédure. Et dans ce cas l'instruction return ما غاديش تكون فيها لداخل. D'accord? Puisqu'il ne retourne pas de valeur. Return l'instruction return ما غاديش تكون. وحتى الا كانت la fonction l'instruction return ça va être une fonction l'instruction va être seulement pour forcer la sortie باش نقول ليه خرج من la fonction. Mais غادي تخرج من la fonction mais sans valeur de retour. Donc اش يكون فيها غير return point virgule خاويه ما فيها حتى شي حاجه. Donc je donne un exemple. هنا عندي une fonction qui s'appelle f message. Il ne reçoit pas de paramètres ما عندها حتى شي entrée d'accord void. و le type de retour ديالها ما كترد ليا والو سي void. وشنو كندير وسط la fonction اش كدير كتافيشي غير الميساج voici un message. D'accord? Le traitement اللي كدير كتافيشي ليا sur écran. Donc il n'a pas besoin de retourner une valeur. هنا il y a une autre procédure. Donc le type de retour c'est void mais maintenant عندها une entrée اللي هو واحد le n. Alors في هذا le n هذا شنو كندير؟ شنو بغيت افيشي bonjour n fois. كنعطي باج 25 هاد لا فونكسيون غادي تافيشي bonjour 5 fois. ولكن هاد le n هذا ما خصوش يكون inférieur ou égal à 0. إلا كان le n inférieur ou égal à 0 كنقول ليه return خرج. mais غادي يخرج sans retourner une valeur. Return, d'accord? Return ولكن point virgule. Mais fait, donc هاد l'instruction شنو كتقول لي غير خرج من لافون. Par contre انا درت لي return 0 هنا يعطيني erreur. Parce que 0 c'est un entier. وقلنا لي حنا لا procédure ou bien la fonction ne retourne pas de valeur. هنا قلت لا قلتي لي ما كترد والو دابا كترد لي 0. Donc كاين ان بروبليم. Mais هنا الا درتني return ما كنردو حتى شي حاجه. Effectivement la fonction ne retourne pas de valeur. Void. Donc soit ما كنلقاوش carrément le mot clé return وحتى لا لقيناه c'est juste pour forcer la sortie من la procédure. Alors, là, quand c'est inférieur ou égal à 0, ça veut dire supérieur strictement à 0. Dans ce cas, on dit for i égale à 1, i inférieur à ou égal à n, i plus plus, et j'affiche bonjour n fois. Donc, il va m'afficher bonjour n fois. D'accord? Donc, il y a la procédure, tout simplement. Alors, là, on va dire, l'exemple ديالنا حنايا, on va ajouter l'exercice اللي درنا tout à l'heure dans le menu, les حاجة اللي نقدروا نصيبوها comme une procédure. D'accord? انا غادي نرجع دابا tout de suite للبروغرام وغادي نقول لكم اشنو خصو يدير. الوغ هنا في البروغرام ديالنا الا لاحظتوا هنايا كنافيشي ان منيو. داكور؟ كنافيشي ان منيو. انا نقدر انا هاد الشيء هذا اللي هاد لي ميساج هادو نصايبهم كوم اون بروسيدور. سي جوست il va m'afficher هاد لو منيو هذا. دونك اشنو غادي ندير هنايا؟ غادي نديكلاري اون بروسيدور بيان اون فونكسيون كي نو روتورن با دو فالور void اللي غادي نسميها منيو. Qu'est-ce qu'il va recevoir comme paramètre? Walou, void. Mais qu'est-ce qu'il va faire maintenant comme traitement? Je donne le traitement là dedans. Donc, c'est void menu. Donc, la définition de la fonction d'abord. Donc, void. Là, quand le type, la définition, soit quand il est pour dire qu'il ne reçoit pas de paramètres, ou là, quand c'est void. D'accord? Mais il faut la définition, il faut la déclaration donc, de préférence de mettre void. Et là, il faut des entrées. Moi, je vais en dire, غادي نشد هادشي هذا كامل اللي كاين هنا هاد لي ميساج هادو هما اللي غادي ندير وسط لا بروسيدور وسط لا فونكسيون ما كترد ليا والو ولكن شنو كدير غير كتافيشي لي ميساج سور ايكرون وهنايا على بلاص هنايا ديالها غادي نعيط على لا بروسيدور
menu, tout simplement. Donc, le menu a de la fonction, il va appeler, donc il va exécuter des instructions. D'accord? Donc, je vais exécuter, donc à déterminer donc le même programme, donc c'est la même chose. D'accord? Donc, à dire la procédure, tout simplement. Maintenant, on va voir les variables locales et les variables globales. Alors, là, nous déclarons une variable i, d'accord? وسط هاد لا فونكسيون هادي اللي غادي نحتاجو هنايا، داكور؟ فهاد لا فونكسيون غادي نحتاجو واحد لو اي بور باركورير وغادي نحتاجو لو بارامتر لونطري. الوغ هاد لا فونكسيون هادي كتخدم دو فاريابل، كتخدم ب ان اللي هو لونطري ديالها بارامتر، وكتخدم بهاد لا فاريابل هادوك سكون ابيل دي فاريابل لوكال. دونك ماتنو غادي نشرح شنو هو الفرق ما بين فاريابل لوكال، دونك بيان سور في لو نون ديالها دونك سي لوكال ا لا فونكسيون، et une variable globale. Alors ملي كنقول variable globale ça veut dire il n'appartient à aucune fonction. داكور؟ دونك غادي نشرح الفرق ما بين فاريابل لوكال فاريابل جلوبال، وامتى كنستعملوا فاريابل لوكال وامتى كنستعملوا لا فاريابل جلوبال. الوغ ناخذوا ليكزومبل سويفون. دونك شفنا فيه غنديروا فيه اون فونكسيون اف ا، داكور؟ ما كترد لينا والو، il reçoit comme entrée un entier. الوغ شنو كدير بهذا لونتي هذا اللي كندخلوا لها كوم اونتري هنايا؟ الوغ لداخل كنديكلاري واحد لا فاريابل اكس، ومن بعد هاد اكس كنديروها اكس ايكالا 2 فوا ايكغيك. دونك اكس كيولي فيها لو دوبل ديال لونتري اللي دخلنا هنايا. D'accord? Donc, هاد les variables اللي داخل هاد y le paramètre l'entrée et هاد x هذا sont des variables locales، ça veut dire معروفين غير وسط هاد لا فونكسيون. داكور؟ في المين اشنو ديكلارينا une variable x عطيناها فيها 3، ça veut dire هاد الاكس هذا اللي كاين هنا راه معروف غير في f1، وهاد الاكس اللي كاين هنايا معروف غير في المين. داكور؟ Alors هنا ما يمكنش لا فونكسيون اف 1 تاكسيدي لهاد لو اكس هذا اللي هنا، والمين ما يمكنش لها تاكسيدي لهاد الاكس اللي كاين هنا. دونك كل وحده عندها لي فاريابل سكون ابل لي فاريابل لوكال اللي سون بروبر لي فونكسيون. لي فاريابل لوكال هما لي فاريابل هما لي زونطري ديال اون فونكسيون، ولي فاريابل اللي كنديكلاريو وسط لا فونكسيون. داكور؟ Alors une variable globale c'est une variable qui n'appartient à aucune fonction. داكور؟ راه ما يمكنش نقول ماتنو هنايا راه شي واخا درت انا درت انت اكس اكس ايكال 3 ومن بعد جي في ابيل على لا فونكسيون اف 1 افيك اكس، ما نقولش بان هاد اكس هادي راه مديكلاريا اون دور ديال لا فونكسيون. دونك هنا سي لابيل سي با لا ديفينيسيون. داكور؟ الوغ une variable globale c'est une variable qui est déclarée en dehors de toute fonction, il n'appartient à aucune fonction. هاد اكس هادي appartient للمين ماشي global، سي لوكال للمين. هاد الاكس هادي déclarer la fonction f1, c'est une variable locale f1. Alors maintenant, si je déclare une variable x ou درت فيها 6 مثلا، est-ce que la variable هذه il appartient à une fonction? Non, il n'appartient à aucune fonction. Alors maintenant هذه c'est une variable globale. Ou les variables globales sont les variables qui sont partagées par toutes les fonctions. Donc la variable globale نقدر ناكسيدي ليها من اي فونكسيون. مي لي فاريابل لوكال شكون هما اللي كيخدموا بلي فاريابل لوكال؟ هما لي فونكسيون اللي مديكلارين فيهم هادوك لي فاريابل لوكال. داكور؟ مي هنايا راه كاين فرق. انا شحال من اكس مديكلاري هنايا؟ عندي واحد الاكس هادي اللي جلوبال، وعندي هاد الاكس هادي اللي كاينه لوكال وسط الاف 1، وعندي هاد الاكس اللي مديكلاريا لوكال وسط المين. انا اكسبريس سميتهم اكس كاملين افيك لو ميم نون. الوغ ماتنون كومون سا سباس او نيفو دو لا ميموار. في لا ميموار كيفاش كيخدم لو بروغرام. Alors maintenant si on exécute le programme, quelle est la valeur de x qui va être affichée? خليكم تفكروا شويه. Quelle est la valeur de x qui va être affichée? La valeur de x qui va être affichée c'est 3. Alors علاش 3؟ Alors pour s'assurer donc on a exécuté la valeur c'est 3 اللي تافيشات. تقول لي لا وهاد اكس هادي راه دخلنا هنايا وكنديروا لو دوبل ديالها راه تبدلات. نو. Alors là je vous explique donc comment ça se passe au niveau de mémoire. Alors في la mémoire عندنا deux parties. المهم كاينين plusieurs parties ديال في la mémoire. دونك غتجي لوكازيون غادي نهضر عليهم. مي اللي كيهمونا دابا سي دو بارتي. لا بروميير بارتي فين كنديكلاريو لي فاريابل جلوبال، لي فاريابل بيرمانونت، لي فاريابل اللي لا دوغي دو في ديالهم كتبقى توت لون البروغرام. ملي كتبدا البروغرام حتى كيساليو كيبقاو هذوك لي فاريابل. داكور؟ سو لي فاريابل جلوبال. شنو هي لا فاريابل جلوبال اللي عندي دابا هنايا؟ اللي هي اكس. هادي سي لا فاريابل جلوبال. هاد الاكس هادي اللي كاينه هنايا. داكور؟
x, وشنو هي لا فالور ديالها سي 6. لا دوزيام بارتي هذه اللي لتحت فيها لي فاريابل اللي كيديكلاراو في ليكزيكسيون. اون فوا كنحتاج شي فاريابل مثلا او مومون دو ليكزيكسيون درت لابيل ديال شي فونكسيون كيدار كلي لا بروميير فونكسيون كي سيكزيكوت هي المين. Alors une fois on va faire appel la fonction main, le système شنو كيدير؟ il va réserver un espace pour la fonction main. Donc l'espace هذا il est réservé pour le main. D'accord? Il est réservé pour le main. Qui déclare les variables ديالو les variables locales le main. Alors شنو هي la variable locale اللي كاينه هنا هي هاد الاكس هذا. D'accord? x شحال فيها la valeur 3. Alors maintenant شحال من x ولات عندي في لا ميموار؟ ولا عندي جوج. متفقين؟ Alors نكمل. درت هنا لابيل ديال لا فونكسيون f1 pour l'instant. Juste après la déclaration ديال x شحال من فاريابل عندي في لا ميموار؟ عندي جوج. عندي هذا الاكس هذا اللي هو جلوبال هو هذا، وعندي هذا الاكس هذا اللي هو لوكال. Alors maintenant ملي غادي نعيط على لا فونكسيون f1 لو سيستيم شنو كيدير ثاني؟ il va me réserver un espace في لا ميموار خاص بلا فونكسيون f1. دونك هذا الاسباس هذا خاص بلا فونكسيون f1. اش غادي ديكلاري فيه؟ شنو هما لي فاريابل اللي كاينين فيه؟ فيه لا فاريابل y اللي هي لونطري، داكور، وفيه x، داكور، فيه y وفيه x. الوغ انا ملي غادي نعيط على لا فونكسيون f1 افيك لا فالور دو x. الوغ اش من x غادي ندخل هنايا؟ سي الاكس اللي كاينه هنايا في اللوكال في المين. دونك شنو هي لا فالور ديالها؟ 3. دونك غادي يجي هنايا غادي يعيط يمشي لا ديفينيسيون و y il va le remplacer par la valeur 3. D'accord? Y, il va le remplacer avec la valeur 3 parce que x هذه اللي كاين عندنا c'est 3. D'accord? Il va le remplacer par la valeur 3. Donc y شحال كتساوي؟ تساوي 3. D'accord? من بعد ندخل هنايا عندي x ها هي x شحال غادي فيها؟ دونك اش من x غادي يخدم بها؟ سي الاكس لوكال اللي كاينه وسط اف 1. دونك غادي يخدم بها الاكس هذه. x شحال غادي يولي فيها؟ يولي فيها 2 فوا y هي 3. دونك شحال يولي فيها؟ 6. y égale 6. داكور؟ سالينا سالات لا فونكسيون. اون فوا كتسالي لا فونكسيون صافي لو سيستيم شنو كيدير؟ كيسوبريمي كاع داكشي اللي كانت لا فونكسيون، مشى كلشي. لا فونكسيون بلي فاريابل ديالها بكلشي ليها. صافي على فان ديال هاد لانستركسيون هادي ملي كتسالي هاد لا فونكسيون هادي صافي كيمسح كاع داكشي اللي في لا ميموار مشات. من بعد شنو عندي هنايا؟ برينت اف اكس. اش من اكس غادي افيشي؟ واش الاكس هادي اللي الفوق ولا غادي افيشي هادي؟ نو غادي افيشي لي هادي. علاش؟ كي كومونس باغ لي فاريابل لوكال. كيقلب بعدا هو في اللوكال ديالو اشنو كاين عاد باش ابخي كيقلب في الجلوبال. الا ما لقاش باغ اكزومبل عطيك ان اكزومبل مثلا بغيتو تشطبوا الدار مثلا، اول حاجه كدير كتقلب في الدار ديالك انت واش كاينه الشطابه. داكور؟ ملي كتلقاها tu vas utiliser d'abord les moyens ديالك انت حتى ما كتلقاهاش عاد باش tu vas sortir وتمشي تقلب عليها عند الجيران باغ اكزومبل. داكور؟ هنايا بويسكو كاينه لا فونكسيون لا فاريابل اون لوكال il va utiliser هاد لا فاريابل هاد الاكس. دونك هاد لو اكس هذا هو اللي كي va être d'accord qui va être affiché et dans ce cas il va nous afficher 3. داكور؟ نرجع هنايا غادي نبدل هادي. داكور؟ هادي نردها باغ اكزومبل 8. داكور؟ وغادي نحيد هاد الاكس من هنا. غنحيد الاكس من هنايا. الوغ كيلي لا فالور ماتنون ديال اكس كي فا تيت افيشي هنا؟ اش غادي تافيشي البروغرام كيس كيل فا مافيشي؟ حيدت هاد لا فاريابل هنا اللي كاينه هنا. نرجعوا للبروغرام لا ميموار اللي درنا تو طالور. عندي هنايا لا بارتي جلوبال بيرمانونت شنو فيها؟ فيها اكس ايكال 8. داكور؟ جينا هنايا il va réserver l'espace pour المين. واش المين فيه شي فاريابل لوكال؟ ما فيه حتى شي فاريابل لوكال، ما فيه والو. داكور؟ ما فيه حتى شي حاجه. اي دون سو كا شنو غيدير هنايا؟ il va faire appel de f1 avec un x. لو اكس ما عنديش هنا، ما عنديش اون لوكال. دونك خصني نقلب عليه في الجلوبال. الشطابه ما عنديش في الدار نخرج نقلب على هاد الجيران. دونك كيخرج هنا شنو كيلقى؟ كيلقى هاد لو اكس هذا اللي كاين هنايا هو اللي غيدخل لا فونكسيون f1. داكور؟ هو اللي يدخل لا فونكسيون f1.
Ça veut dire lorsqu'il va faire appel à la fonction f1, il va réserver un espace pour f1. Donc, il y a les f1. D'accord? Il y a le main. D'accord? main ما قلنا ما فيها والو. f1 شنو فيها؟ قلنا غادي يكون فيها y وغادي تكون فيها x. Alors x y اش يولي فيها دابا؟ باسكو عيطنا عليها افيك لا فالور دو x. واش من x قلنا؟ بويسكو ما كايناش هنايا اون لوكال كيمشي يقلب على هاد x اللي كاينه في الجلوبال. y شحال فيها؟ x شحال فيها 8 دونك y حتى هي غادي تولي فيها 8. دونك هنا يدخل هنايا x اللي غادي يخدم بها هنايا. واش غادي يخدم بهاد الاكس هادي اللي هنا ولا اكس اللي كاين هنا؟ لا هاد اكس اللي لوكال مديكلاري هنايا اون لوكال. دونك غادي يسبق غادي يخدم بهاد الاكس هادي اللي كاين هنا. داكور غادي يخدم بهاد الاكس. دونك سكي فا تيتر موديفي سي با سو اكس لا مي سي اكس لا هذا. دونك 2 فوا 8 دونك انا عندي 8 شحال تولي عندي هنايا سي 16 هنا تولي عندي 16. داكور سالات لا فونكسيون سالينا. راه ملي كتسالي لا فونكسيون شنو قلنا؟ كيتمسح كلشي. هادشي كامل اللي كاين في الاف 1 ما كيبقاش في لا ميموار مشى. لا دوغي دو في ديال لي فاريابل كي سون ديكلاري اون لوكال هي لا دوغي دو في ديال لا فونكسيون. سالات لا فونكسيون كيمشيو حتى هما. من بعد عندي هنايا برينت اف اكس. الوغ شنو هو الاكس كي فا ديتر افيشي هنايا؟ ما عنديش اون لوكال غادي نمشي نقلب عليه في الجلوبال. الوغ شنو هي لا فالور دو اكس اللي كاين هنايا؟ اكس وحده اللي بقات عندي في لا ميموار هي هادي اللي جلوبال. دونك il va m'afficher 8 هنايا. Et c'est pas d'accord une autre valeur. Donc c'est la valeur qui va être affichée, c'est 8. Alors on va exécuter pour voir la valeur qui va être affichée. Voilà, donc c'est 8 qui est affichée. D'accord? Alors maintenant, on va نحيد هاد الاكس هادي اللي كاينه هنا. نحيدها. Alors maintenant, quelle est la valeur qui va être affichée? نرجع عاوتاني on fait la même chose. La mémoire, la variable globale. Donc شنو عندنا هنايا la variable globale x égale à 8. D'accord? ملي غادي يعيط على لا فونكسيون مين ما فيها والو. دونك هادي سي لا فونكسيون مين ما فيها حتى شي حاجه. من بعد il va faire appel à la fonction f1. f1 maintenant شنو هما لي فاريابل اللي فيها؟ لي فاريابل لوكال اللي عندها هنايا. شنو هما اللي كاينين في لا فاريابل لوكال؟ ولا بقات عندي غير y اللي هي البارامتر هي لونطري. دونك عندي غير y هنايا. و y كاين لا فالور اللي غادي تاخذ باش عيطنا عليها هنايا. عيطنا عليها باكس. داكور غادي تاخذ لا فالور دو اكس. واش من اكس هذا اللي كاين هنا؟ سي با لو اكس ديال المين باسكو ما عندي حتى شي اكس في المين. اوتوماتيكمون غادي يمشي لاكس جلوبال 8. دونك y il va prendre la valeur 8. Alors ملي يدخل لنا افيك لا فالور 8 هنا عنده x égale à 2 fois y. alors اش من x هذه اللي يخدم بها؟ ما عنديش اون لوكال. دونك سي دي x جلوبال غيمشي لهادي. دونك هادي هي اللي غادي تولي شحال؟ égal à 16. 8 fois 2 سي 16. داكور هذه هي اللي تبدلات باسكو ما كاينش عندي اون لوكال. قبيله فاش كانت عندك الاكس لوكال هنايا كنا كنبدلو هذه اللي كاين هنا. داكور سالات لا فونكسيون اشنو كيوقع؟ كما قلنا كيتسوبريما كتمشي هادشي ديال اف 1 كلشي كيمشي. وشنو بقى لي هنا؟ برينت اف اكس. الوغ كاين لي اكس اللي بقى عندي دابا في لا ميموار هو الجلوبال باسكو ما عنديش هنايا اون لوكال. دونك لا فالور كي فا تيتر افيشي سي ميتون سي 16. يلا لاحظتوا سي لا ميم فالور جلوبال خدمت بها هنايا وخدمت بها في المين. خدمت بها في اف 1 وخدمت بها. دونك إلي بارطاجي باغ توت لي فونكسيون اللي كاينين هنا. الوغ ملي بدلنا على لا فالور في اف 1 إلا غاردي لا ميم فالور في المين. تبدلات هنايا وكانت 16 حتى في المين بقات 16. داكور on va exécuter. donc la valeur c'est 16. d'accord qui va être affiché c'est 16. alors pour résumer, alors les variables locales sont des variables qui sont locales de la fonction. Ils sont reconnus seulement à l'intérieur de la fonction les déclarants FA. ou la durée de vie ديالو c'est la durée de vie ديال la fonction. une fois كتسالي la fonction كيمشيو كيتسوبريميو من la mémoire ما كيبقاوش. Les variables globales sont les variables qui sont déclarées en dehors de toute fonction. Il n'appartient à aucune fonction. D'accord? Et ils sont partagés par toutes les fonctions qui sont le programme. Ça veut dire s'ils sont modifiés dans une fonction, ils vont garder la même valeur pour l'autre fonction. D'accord? C'est ce qu'on appelle les variables globales, les variables permanentes. Donc ils gardent des valeurs d'une manière permanente. D'accord? Donc, نتمنى تكونوا فهمتوا. وصلنا للفان ديال لا فيديو. نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه مهمه بزاف. c'est on va parler des pointeurs. D'accord? On va parler des pointeurs. Et c'est quoi un pointeur?
Donc les pointeurs en général, donc c'est la bête noire des débutants au niveau de la programmation. Mais je vais essayer donc de détailler donc la partie des pointeurs parce que dès que je غادي يجي من بعد غادي تحتاجوا فيه les pointeurs. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.